Pakai phai. Phat jousen. Eiho dingin Pakai apha mong mong e. Kakipah e, nangho toh kimangcha khom thei kit a Pathen in eikoi jeh in kakipah e. Tu chungin, Pathen ni masa chun Guwahati kana jon in. Khatvei nilhah chun kahung in, Guwahati kaum jeng vangin, ikimanchahna ho kahin ve jingin. Kimanchahnau aloupi dan ka feel in, kalhangai lheh jenge. Tuni kho in, sopi Ngamboi in ahin sei tan, gal a hon eiyohcha dan thu asei in ahi mong mong e. Kivangphau ve. Ahi, phat hi saupi che tan, ajeh chu Pathen loupina testimony ngaitah tah isei uvin, kei ding tah hijongle phaset dingin kagel e. Hijongle, tuni khoa Pathen in peh dinga, sei dinga eipeh thu ho hi, amani sei tobang bang ngen Pathen in tuchung kakholjinna kona eihoupina thusim ahin, a topic chu kibang ahin, akidang kasa in. Sermon bolgo kahipon, step by step a Pathen in kalungthima seidoh dinga phatna eiho phongdoh dinga tuni khoa eidinsah ahi. Ipi le ga ding u hitiuvin, Pathen henga kilhandohna nei u hitiuve. Ga ding ute, chumasangin ibol ngai bangun massage ga kibol ute na. Jet lang ga kihei thei u bo. Ga kimalis u bo le. Okay, langkhat lang, langkhat lang akit u bo. Good. Chilang hin ngau bo le, khatvei. Khatvei ga kichom ute, keima massage eibol ding umpon, kakichom nom e. Khatvei kichom ute, one, two, three. Yes! Taute, oh. Pakai, kakipah e, Hepa, nangin tuni khoa Pakai, naseidoh nom, nangailutna chate henga naseidoh nom ho, seidoh dinga, manchah dinga neikoi kit tah jal in namin kathangvah e. Pakai, nangin kahet diuva thu poimo pha nasah jouse, Pakai, nacha mangcha in seidoh inlang, kalhinlelna, kalhahsamna, kachonsetna jouse, Calvary, Jesu Christa thisan in eitoh peh in, Pakai, chulai muna um kasopi ho, alungkot u hon peh in, khonunga tua online a ve ho hin, offline a hin ve ding ho jouse jong Pakai, tua thu kiseidoh ding ho hi Pakai. Hepa, nangin ahet diuva lom jouse hettheina achan uva, Satan in akahna toh louna dingin nahenga kahin lhan e. Khat cheh in keima kakilhan in, kabon uva nanga hung kilhan a, Jesu namin a katao ahi. Amen. Amen. Tamveipi hi, kholai dunga kavah phat jongle, ahin sei jiuvin, thu nasei phat le, international news uva nahin pat ji tahtah khu kangainom e, ati jiuvin. A Pathen thu kisei ho chu ngainom behseh lou hile kilom in, kiphat lam jong aum thim in. Tuni kho in news reader ibahsah jeng uvin na. Tuni kho in international news ho chu kisei man tapon tin, direct in local news a hung itiuvin. Jan hi chun iheuvin, pung 1, sunnung pung 1 vel chun Molnoi khoa, mortar bomb shell chapang thum in gam a konin kimuvin ahin kichoi uva, kichepna nei uva ahile atatpuh khauvin. Athum uvin, akeng u chu akap peh uvin, khat pa vang chu, khat chu kum 10, khat kum 7, khat kum 5 ahin. Khat teni chu agu asep kha na in hijongle, aboi behseh pon, khat pa chu agu akeng lang ni in achip deh jengin. Assam Rifle doctor pan phone ahin bol in, WhatsApp ve o, sir, ana vein. Nang Kuki ahiuvin, phaisung poh di chu adih thei poi, nang kom kahin pogo ve, atin. Ken jong lim ve man nailou kahin. Ipi chu le, ahi dima ahi jenge, katin, ana kigo in, phai kalhung katauve. Pung 1 kah a kahung lhun diu ahitai, katin, kei jong kaloi ho chu ready in kaseipeh in. Iki ready u ngaitai, kana tipeh in. Tichun kangah uvin ahile message khat hung kit in, Guwahati lang poh ding jong lunggel kanei uve. Airlift, helicopter airlift kago uve tile. Okay, chuchu apha jenge, chu kalval a pha umpoi. Kei jong kaboi khoppi set, boipi khop set kanei, katipeh in. Ahin pui tapouvin, jingkah chun chapang khat pa chu akeng alang ni in atang dong tauvin, ICU a um nalai in, niteni vang chu aphanai tin doctor pan message ahin lhah e. Hiche chun kalunga thil tampi hung kilang tan, 2011 kum in a state service ka join kum chun ka posting masa chu Senvon ahin, Senvon khopi kaga che chun, in khat a kaga, kholai kavah le ahile, song memorial stone khat in maiya kilom lou tah in akitung in alight lung ta. Ipi kibolna ham kati ahile, mi ni min, chapang ni min akisun in. Kum 5 le kum 3 ham hin kahe in, pasal ni. Chuchun kaloi ho koma chu ipi ham, akho ni mi ho koma kadoh ahile, hiche hi kum 2 masanga chu apa in gam a thi bong khat ahin kimu a, ahin polut a, achate ni kichep ahile bom ana hi a pohkeh a. Achate ni chu atahsa jeng jong mu theilou khop hela pen jeng a pohkeh ahi ti. Hiche chu Meitei thingnoi mi ho, sepai hon adeldohna lam uva, sepai ho a kona kivenna dinga gamla a bom ana kam ho chu ana hi. Chuchu toh chun akikhenna aumpoi, hijongle tu chunga hon Pathen jal in, tuchan in ahinkho Pathen in asave peh uve. Chapang teni vang ucha hon in apetpet in ana kichai uvin. Chuchun Parbung lam posting kanei chun, kana hi jeh chun kalunggil a thil dang khat hung kilang kit tan. 2008 kum chun Parbung langa hin ina heuvin, Meitei thingnoi mi hon isopi u Hmar numeite mi 25 chapang kum lhinglou jaona in ana suse uvin. Hijeh chun nasatah in protest kiphinna ana um in. Phaiya Imphal ho hotel khu Rajkhowa Commission kitin judge, women rights lampang toh kisai a khun akisuse ho loi chu avel vel in interview ana kibol in. Ichan gei lhung ham ti chu athulhuhna akicheh chai hetthei aumpoi. Chu chu kalunga hung kigel in, igenthei nau hi asot tan alom lom e ti hi kagel in. Tuchung gal bouseh hisah khau vale igel khel u hi sopite ho. Kalai ana in, kalungthim akap in. Ortho specialist jil dingin 2013 chun RIMS a kalut in ahile, kalut lut a kahet masat pen kasuhmil theilou khat chu ipi ham tile, amin chu kahemil tan, Mangboi kiti ham khat, Lunboi kiti ham khat ahin. Ka professor pa toh round kache nauva hin, ama hi wheelchair in akeng ni tong in aum in, aut thit thet jeng in. Sir, chu ipi ham kati le, ama hi Lunboi hi in, Mangboi kiti ham ahin, amin chu kasei, kahemil tan. Kum 2 chilai a um ahi ta e, Chandel lang ahin, landmine bomb akichot kha a, ken kajen a tua hi. Chilai a hi um den jeng a in lang jon talou a, anop chan chan um dinga kakoi ahi, atin. Chilai chu nahet diu hin nasuhmil uvin tam sopite ho. Chilai khang a chu gam a ipotdoh ngam lou piu chu na. Meitei thingnoi mi ho, sepai hon adel mang a chu, amun mun a gam a bomb akam uva, lou kon ho loi in akichot pil uva, gamleng hon akichot pil uva, chapang ho hitia hi nathiu chu mem. Tampi tah ho, maimed, athi lou lou jong chu, damsunga dinga disfigure hiu tampi um chu mem. Ken khat kaga toh kha chu. Akeng lang ni a bong, jan hi apa jong akeng lang ni a kitan kit ta chu. Na, chuchu gal masang 2013 lang peh hita chu. Chuchung chona, chilai mun jong kana seitan, kasam hoi sao dinga kitep ni chun, inumei teu kisuhsetna hi, gal jou masanga jong chu tamvei pen um ho chu, list ho chu record kanei, sim ngam ngam aumpoi. Igenthei sot behseh uve. Kalai na lheh jengin, sopite ho, jan hi thilsoh chun, thil tampi igeldoh sah in. Nam lengvai mong mong ihiuve, genthei mong mong ihiuve ti chu kalunga hung kilang. Sopite ho, chuchu news khat hitale. Aizawl kache u hin, Sunday ni jingkah matah in pung 5 le keh in kakipan doh uvin, nilhah lang pung 3, pung 4 vel chun kalhung uvin. Kalhun uva chu ipi ham ti ahile, train station ka, train kamat nom jeh a chu nilhah lang pung 7 train ding hijeh chun train station lang kajon uvin ahile, lampi aneo lheh jengin, inaoteu khat kapui u hin, Bolero a kache u hin. Kanung lang u hin, Aizawl taxi khat ahung lhai in. Hong ni vei ten ten atin, lamkoi nalai tah. Ahin pel go in, ka driver pa ma chun, phone a chu, anung kile pai go hijeh a chu, kichol lou a, passenger ho toh kihouna lam a chu. A-ot di dan jong umlou ma chu hi. Khatpa chun overtake abol teitei gon. Tichun ahet phat chun side apen ahile, ahin overtake in, gari khat ahung lhai pen akisukha dih chat in. Chun car chu akingai in driver pa hung potdoh in, ka driver pa u jep dia hung go in. Ibola side napeh lou ham, ibola gari tol lai chu phone natham ham, tin ahung in. Driver pa chu deu louvin, ale ko phei in, tichun akisen lhon in. Khat pa hi pao a pao, Mizo pao helou, khat pa Mizo pao a dei dei se. Ajeh chu gari number chu MZ a kipan lou ahi chu. Tichun ka kinoi, train station ka che ding, kahung kile phat le kimu ding ahi tin alhai kit in. Lampi a ana kikham in, keihon overtake kabol uvin. Tichun train station koma guest house khat um in, eimi hon aran khat. Chulai chun ka kinga uvin ahile ahung phei in. Chupa mama chu hin gari in kham kit in, ahung peh kit in, ahung bulu kit in. Tichun kei jong kalunghang thim tan. Chuvang hi kinoise mong mong hita chu kichehsel jeng tan. Gari hong kibol a, pet pet a min side a peh chu thil lung hithei lou ahi, highway a chu. Achuti phat chun, ama jong deu louvin, adei dei sei den in. Ei pauvin khat pa jong chu. Tah tah na tiam tin kin ago in, chun kei jong kalunghang thim tan kei jong kanai phei in, khat pa chu kating in. Ipi hile, kilometer 350 lhing ding gari hin tol ahin, alela, alela hin. Abol khel hih jongle kei passenger kahin, ngaidam in. Ama khel ngaidam kathum e, che tan kati. Tichun akoma, agam, achilai muna cheng ho volunteer batch aki-ao uvin, mi nga hung uvin. Ahin toh kha uvin. Mi thum ho loi chun khat pa chu pan hung uvin. Chilai guest house jong hi khasah dinga tohgon um ahitai, tin akihou uvin, asei uvin. Khat pa vang chun English pan kakihou in, akhoh poi, kahethem e ken, ati. Tichun kakikhen uvin. Chi kakhen masang chun driver pa chu alunghang cheh kit in. Chilai hi kagam ahi, amaho pau in asei. Eimi pa kahet nai nagam u hi, ti kit in. Eimi pa chu lou chal thoi, kichat anei lou, kin ahon le ajo lou ding hin, ajo lou ding kahet, ahivang kichat lou hin. Hijongle, thil umchan pa chu sopite ho. Ipi kasei na ham na. Mo hin hin thei lou chu o. Iche che nauva hi, hahsatna ito uva, engsetna, engbolna ito u hi ti geldoh ngai chu. Chilai gam a isopi ho khu, anop le phai che thei u chu, vah thei u chu. Chilai ho jong aguh thim thim a vai phai che u hi chu. Lekha sim nom jong leng che u hi chu mem. Jat khat nam khat hi vang uva chu. Chi jong heu ti. Hijeh chu, chilai muna business bol a, jong nom nom a um ding, tia kigel lhah thei lou. Ahina chan jong, akampau uva jong chu nahetdoh thei u hi. Pathen tailou, bel ding nei pouve kiti hi kichehsel ahi sopite ho. Hichena hin, ka driver pau chu, jana hung lhung jingkah a kei po, jana kile kit ding, overwork hi jeng hi. Ijou in, sopi Ngamboi in asei tan, flight ticket cancel, flight cancellation chu December 5 nia phot lou a on Christmas se manu, Indigo in flight cancel abol. Nikhat a 1000 flights ki block jeng hi chu. Chuchu ipi jeh a um ham? Government of India, Director General for Civil Aviation kiti Directorate in order khat aso a, flight tol ho, pilot ho le crews ho agim behseh uve. Chuti peuvin. Hapta khat a, vel gup gup leng ho loi chu, vel li li leng saun, aum dan chu. Jana, gup vei vei chu ho chu, ni vei vei bou chu sah tauvin. Pilot ho loi chu. Tia hi, order aso khum uva ahile, Indigo company in flight 2000 val anei u hin. Keihon staff kanei lhing pouve, hitia chu kabol uva ahile, ipi ti karan mong mong ding ham ti jeh a chu kiphin uva, close ana kibol e chu. Government in pilot ho chu, eiho dan dan a, sun ni lhum lhum a gari tol jong lou, gim behseh lou ding jong chu ichan a chu care abol ahin na. Kaga gel in, eiho driver ho hi lungset um dan u kati na hi chu na. Kinga lou beh around a lhei thei u hi chu. Ihinkho hahsa e, sopite ho. Isum mu dan u jong hahsa e. Kache tou chun gari khat accident jou chet minute 2 jong hilou, minute 5 jong hipon te. Kaga toh khau vin eiho langa ho chu. Driver pa imut so behseh a, aloipa chu akitol khel sa le aloipan thil khat akhet sa a. Ga lai nge ti le speed hat behseh a leng lampi a kona lhei phei a electric post khat aphuh kha. Mi nga tou pasal ngen. Electric khu chu ana um hi ahile, leng lha diu, noi la kol a leng lha diu chu. Chuchu accident khat ahin. Chuchun, Friday jingkah a kahung lhun ahin. Thursday nilhah a chu, sun a chu, eiho lang ho mama khat in gari atol a, ka driver pa seidan chu khampum puma Bolero atol ahin. Lampi a leng lhai, ama vang athi poi. Kahung niu chun Friday sun ahin. Pung 1 vel chun lampi a DI khat in eiho lang gari khat chu ahin phukhai in, kajam e tin ajamna lam in hal hei a, hei a hile ama le ama kile lou kit. Hiche lampi hi accident tampi um ahi. Sopite ho, tuni kho a hi kei jong Bolero book kabol le, Bolero chu a-on talou phat chun, gari neipa chun ama gari private driver khat toh ahin sol in, gari thah set ahin anom in, car ahin, ahivang aneo in. Ka driver pa chun aha atol behseh jeh chun, gari kham khalou pa chu lo tin kalo in. Kalo pumpum chun kakipah e. Ipi jeh ham iti ahile, lampi nop val a ha tol chu. Hijeh chun kakipah chu. Na, lungna chimsa kalo lhung kei e. Hitabang a lo enjoy kabol lam jong kahe lou hi. Ajeh chu ipi ham. Good news khat kasei got chu. Na. Eiho in thil lhung ho hi igel det det louvin tin, tunia lhun le ahoi, ahoi hi isei vai dalha jiu chu. Pathen in tohgon anei hi het ji lou chu mem. Na, masanga kaloi ho chun he pu. Chulai a van supply ho khun ni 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 ajot u chu hiche lampi khu. Na, passenger jong mo chi lou chu avai mong mong aso bou bou se Aizawl china kimang hi bou chu. Ni ni lut ji chu lam hoilou. Ahoilou behseh seh ahi. 2020 kum a chu Nitin Gadkari, Union Home Minister for Road Transport and Railways pa chun announcement khat abol a, crore 3000 Manipur a lampi highway semna dinga ape. Ape chu, eiho ex-chief minister pan, eiho eisugenthei pa hin neglect ana bol jeh a chu, July 12, 2021, akum kit a chu, get the work done, atia apho a, akino a bolsah, apatsah chu lampi hoi. Achuti ahile, achuti jing lai jong eiho lampi hi sem di banga che di banga ana che kit lou. March 25, 2023 a chu, crore 404 le point 48 crore rupees sanction ahin bol uva chu i lampi u hi 2023 a chu nasatah a ahin sem pan u chu. Aizawl langa kona Lamka kijop man na ding hi. Achu chu lhani jou a April, May thum a gal kipan chu na. Gal kipat a chu a lampi chu sum chu umsa ta chu. Ana toh pa chu a speed lou jeh a chu Chief Minister pa ngel ngel in jong highway sem loi loi na dinga pressure ape chu. Na. Tuni kho hi, i lampi u hi, ningkum January 24, 2024 a kana jot kapatna. Pungkah 13 keima tah in katol, ken gari katol le hat a hat chu. Ka ol tol thei lou chu, iva 13 hours, 12 hours. అమ్మాయి, sample check చేసావా? ఆ నాన్న, sample అయితే చెక్ చేశాను. బిజినెస్ ని పెంచడం గురించి ఏం ఆలోచించారు? Vang va pungkah 10 a in kahung lhun thei. Pathen loupi hen. Na. Ajeh chu, ningkum a chu tampi kisem jing lai kichai nailou chu. Tua hi 95% tabang hi black top inei u ta chu. Jong chu len a len thei. Accident iti u hi, lampi nom behseh a hal hei uva accident u hi bou chu. Kei jong kalo chu, lampi nom behseh a gari chu, car chu Bolero tola tola le kathoh jou lou kha, kalo kakipah chu. Na, chuchu Pathen in igenthei diu ana mu a lampi sempeh u hi sopite ho, totna hilou ahi. Chuteng le, September 13 chun ipi ti tam, Prime Minister pa jong eiho gam a hung chonlut in, akhatveina dingin, aniveina dingin Prime Minister hung chonna hi. Masang lai chu khat in hung chon kha e ti ahi. Aman chuni mama chu train station, Sairang train station khu ahon chu. September a kona train na service hung um ta chu. Gel uvin sopite ho. Ningkum kache a chu, pungkah 13 lhing deh gari katol ding, Aizawl a, hotel kakihol ding, sum tampi kasen ding. Achuteng le, ajing, chuni kho chu pura wasted hi jing. Ajing nikho jong nilhum kei a nilhah lang le bou flight kimu a Guwahati kiche chu. Guwahati lhunna dinga ni ni val kisulut chu. Tua hi, pung 5 chivai kipat, nilhah pung 7 a train kiman a, pungkah 26 sunga hi Guwahati kilhung thei hi. Train a kona. Pathen loupi hen. Sopite ho, thil hoimo um mai poi, Pathen in ikhankho diu agel e. Na. Chukit teng le, eihon German Road itiuvin, German Road kisem til lai chu gal masanga chu ipi pi ahin bol uvam. Thangtingmol khu, mun theng ngai a Pathen houna dinga, galmiten avet lel uva, chan jong achan nom u. Lampi semna dinga jong chu nasatah a pan ala uva, lampi hung kisem a. Lampi sem phalna pe le akisai lel ho loi chu, oi, ati a oimo chu. Na, ahivanga gal um phat a chu eiho dinga ikhinsona diu ana hi kit chu na. Pathen loupi hen. Eihon uicha ho banga thil aging achat lou jouse imu hap hap u chu, thohboh iman lou chu mem. Tuni khoa chilai taona mun jong ihap ihap jeng u chu mem. Khonung teng le, ipi ahiam agun a in het diu chu. Tuni khoa chilai hin dem dem hon jong message phatah ahi. Hoipu German jong nasatah in adem seu chu chi lampi jeh a khu. Ken kahet chu. Na, jang pet pet a sei di hile. Ahivanga tuni khoa Kangpokpi toh iti kijop mat diu. Chi umlou hile. Eiho sumai bol thei u ham. Pathen toh gon hi sopite ho. Pathen eilungset mong mong ve jeh hin. Pathen min thangvah u te. Sopite ho, sot thim i cho thim tauvin, phat chaichan eikipeh di jeh a chu, kei jong chingthei tah a kahin man ding. Taona khatvei nei u te jeh chu, chi highway hi ihin lo ahin. Ichate naote jong, tuni khoa kasei ngai nom vai le gari tol ho jong, phone naha man behseh uve. Gari tol lai lai in phone nakihou uvin, alou thei lou a phone nahou chu thukhat ahin. Totnopna pou nanei uvin, gari tol ho imu mo in kaum jiuve. Kei vang kalung among nai hijongle, numei chapang dinga touna ngam hi ji lou hi. Hijeh chun taona phaten kiman uvin lang, Pathen lha lha uvin lang, ken katoupi ho loi jeh u se chu lhung kei a Pathen lha kahin kingai u hin, anom in lungmon aum e. Hijeh chun highway hi anom nai, lampi anom nai tia namo toltol lou vale, ikhin sona diu lampi hi, mi tampi dinga manthahna hithei hi. Chomcha hijongle, sopite ho ga tao hitiu ve. Pathen in ilampiu ikineh holna diu le ihin theina diu lampi phatah a eisempeh jal uvin kipa thu sei hitiu vin, chilai lamlha ho, gari tol ho, adam theina ding taopeh hitiu ve. Chomcha ga taote sopite ho, chuteng le aban isei diu hi ong. Pakai, kakipah e, nei ngailut jal uvin Pakai. Nangin keiman kahenai, nakhankho diu kahenai, nati hi nasei dih nalom lom e Pa. Keihon kahethem ji pouvin Pakai. He Pa, kana phunsel kha jiuve, nei ngaidam uvin. Pakai, na thilbol ho amal mal a sim ji nei hil uvin, kachunga na phatna ho, nei dinpina ho, kading uva na tohdoh ho jouse jong kasei chim thei pouve, Pakai, na min kathangvah uve. Chihna nei peuvin, Pakai, nang kangailut sem uva, nanga katahsan nau, abeh semna, alet semna hithei dingin Pakai chihna nei peuvin, kakipah uve, kataona nei sanpeh jal uvin, Jesu na min katao e. Amen. Aizawl kadalha in Guwahati kalhung tai. Guwahati experience in sei diu ahitai. Ipi dinga Guwahati kache ham kati ahile, tu chunga hi Indian Orthopedic Association Conference 2025, North East a dinga aum patna ahin. India pumpia ortho doctor, surgeon jouse a dinga kakhompi len penpen u General Conference kumsea kanei u. Kichu tho jeh hin, nasatah in campaign kabol uvin, hiche North East a dinga Guwahati kachan u. Chea chu kache lou thei lou ahin. Ajeh chu, a campaigner le abul a pat a, Assamese doctor ho le loi le pai ho toh kakitho uva, nasatah a campaign kana bol u chu ahin. Kache lou le kaloi hon mosa di jeh a chu kagache ahin. Ortho doctor mong mong India kona hung khom chu mi 1000 kaval uve. Dim jeng ahi, stadium khat kalo ahi. Ai, a inkote aji cha in kipui jong aumin. Chule achun, Meitei te hi mi 10, abon kahe som jou poi, mi 15 tobang hiuvin te, phai a konin ahung uve. Eimi doctor ho katam lheh jeng uvin kei bouseh kaga jao e. Gu doctor kakihol uvin, ache ding kakihol hol u le keima kalheng doh uvin ajeh chu. Gu specialist inei sun u chu kana hi hi e, eipao tho la na. Kiletsahna kasei hi poi na, lhasetna joh a kasei hi. Kathum hao dan dan chu sei di bei hi na. Hiche chu hi sopite ho, chulai a hi lentah a kisei uva na. Thupi tah tah a kigel uva ken kahet chu. Ken koi kihiu, ipi nam ihiu, ijat ihiu, hichu kahet hi chu, hijeh a hi. Hijeh a hi na, Pathen bou kati hi kamo sei sei hilou hi sopite ho. Na, hijeh hin, hotel a jong chun, Meitei ho phabep jong kakimu uvin, kihou lou thei lou hijeh chun eihoupi uvin. Ajam thei pouvin. Conference mun a chun, ani ni ni chun, kagol phatah kei danga kum 2 a senior ahin, spine surgeon ahin. Kakingailu lheh lhonin, operation masanga kona jong chu hostel a jong chu MBBS a pat a jong chu kana simkhom, ortho kahung, surgeon kahung hi peh lhon. Phat jouse a kihou ahin. Gal jou a pat chun khatvei tah ngai phone kha hin. Na phat hinam na phai hi, nati ham jong hin phone kha hin. Kalhase ten ahin. Chupa chun abol masat pen chu flight a hung leng a, direct a hotel jong lut lou a program chu ahin del in. Kei in hol masa pen in. Ahung in, "Doctor Hegin, Doctor Hegin," ahung tin. Kei jong, "Koi nahim?" kati. Kalung ahang in na. Acha, kum 3, kum 2 val jou chu kei nei geldoh pan ham, katin kahousan in. Ama jong, "Hilou chu, ka phone kakhel khel chu nahet chu mem, lha 6 dan a phone kakhel ji chu mem, eisuboi tam ji jeh a," ati. Chuchu kahe e, na number jong nga lang kanei nalai. Hijongle ken ka phone kakhel kha lou nahet chu na. Nang joh chun kei nei call ding hilou ham? Ipi dinga tu chan chan chu hitia hi. Nang Meitei ho lah a mi phai penpen a kagel pa nasan in jong hitia hi kei nei not thap jeng chu. Mi phalou mong mong te vang nahiuve kati chu. Akiphalam lheh jeng in. Asuti sen hei sei hi o ti. Lim kikap ti ho kakisah uvin. Nangho phone a vang lim kikap lou ding, kei phone bouseh a lim kikap ding. Lim kakikap, kakimupi jouse chu lim kikap ding ti ho chu kei phone bouseh, kei phone chu, kei lim chu mo la jao lou ding. Kajaosah nom lou ahi. Nasa masa uve, nakilom e, nahoi e tin, atah ham ajo ham kahepoi. Ipi jeh a kahoi ham vang chu kahepoi. Ama chu mi fit thet ahin, kei tobang a sport lunglut ahin. Mi melhoi ahin, modeler jong ana hin, lekha them tah jong ahin, kingailu lhon mong mong ahin. Meitei ho lah a mi phapen a kagel pa nasan in jong na. Kum 2 le keh lang chan na bang, nadam hinam, eiti lou chu na, ipi sei nam nahet uvam. Message. Adang ho chu, conference a kavah le in kei kachang sen, Assamese ho chu neimu le, eihung del jeng uvin nom kasa uvin, eikoi uvin, kingai lheh jeng uvin. Meghalaya ho, ti chun. Nagaland ho, ti chun kakihon kakitot uvin. Phai a kona hung ho sese chun, ei gal mumu chun, akisih hei jiuvin, kimumo sah jiuvin. Apil dap dap jiuvin, kei jong kakihet mo sah in nomtah in kei chu kabol bol ding kakibol e. Ahivanga, amaho lah a mi phapen a kagel. MBBS kajil lai pat a kakivoppi khat chun jong, kum ni le keh sunga hi, hello ahin tilou chun na, sopite ho. Hitabang mi ho toh chun ichen thei mong mong diu hinam ti hi kalunga um chu. Nagel da uvam? Hithei intem? Keiho, kei officer, phai sung jenga jong koima dong kina khalou. Ngai jong eina ngai u ahi. Ahivanga, operation kabol theina themkhat, amaho sanga kathep joh tengle engse ji tiu bouseh chu hin na. Kami hina chu koi jousen eina dei uva. Thinglhang mi kahi vanga, amaho sanga lhahsamna kanei lou jeh a chu ka professor hon jong vetnemna le bolsetna khat chang ka feel kha lou hi chu ka training sung sea jong eitahsan mama jeng u ahi. Hijongle, sopiteu, kei nasan in tabang ka feel thei ahile, kaga gel in ka nam mipite chu phai sunga ipi naga bol diu ham kati chu o. Gel uvin na, tuni khoa phai sung lha ngai ngai ho chun, eihon ken Mike katin min ngai tah kamin voin, nanghon melse tah tah in nakou uving, ka sopipa khu, Michael Lamjathang tipa khu na. Jan hi jan chun kato din group khat a. Khatvei ni hi e. Thu dang dang kasei uvin. Mike, kei bon hibanga kihoi a, amahon hibanga eivet da uva eingai talou uva, nang chu nalungset mong mong ding nagel ham kati. Nang hibang naching aching nahi hi be ong, navai gei masang kichehdoh in kati hi chu. Nangailu be kisa loi chu, nangailu lou be chu, eibang hibanga kihoi a, iloi ten jong eivet nom lou ta chu, katin kakitoh in na. Jou tabang tah tabang. Athupi pen chu Pathen in keiho toh chengkhom dinga eidei talou jou uva, eikhendoh u ahi ti pa ihet u ngai chu. Nam lamkai hihen lang, koi hihen lang, MLA hihen, BJP MLA hihen lang, Congress hihen, Independent hijongle ihet diu chu, Pathen in eikhendoh a chu Pathen ahin plan anei. Na, Zomi Council Chairman pa jong chu kana sei hi chu, phai che ding MBBS seat imansah jouse jong kakilah ding, ti chun public a ngampel thu sei, kakiphin ding ti chu. Chang naisai hi ve ta chun. Kasei in phai lung phung chui ding kiti hi, avel vel jong vel sei tan, Pathen in aphal lou thil ahi, nabol ahile, Pathen dou nahi ti chu message kalhah peh chu. Hiche chu ahi jing e sopiteu. Ijat tohgon nei uvin popular government tin ipi ti jongle Pathen lunglam ahilou le lolhing lou ding chu sopiteu. Plan after plan, strategy after strategy. Bol thei chan a bol u chu government jong kithoa hivanga na. Eidinpiu hi nasa val hi chu. Alona jeh helou chu. Hijeh a hi na, lungneo thei pouve sopite ho. Group a jong chun kasei in. Hiche chu hin sopite ho, kagel in, mi 1000 kikhop khomna a ortho surgeon ngen, senior ngen, bu kahin nekhom uvin lunch time a. Marathi ho chun group khat a, table khat a lou uvin, Marathi pao in kiouvin, Punjabi ho Punjabi pao in kiouvin, kei kachangseh in eipao in bu kane. Kachangseh a lunch kane eipao a na. Ani masa nia vang chu Bengali kaloipa khat in, aloi kihol mo a kei toh bu kane, kaning ning ngai bel a kane khom thu hin. Ani ni vang chu kachangseh a kane hi. Gum thet a na. Kadeu lou ahi. Sopite ho, ipi nam hiu chu na. Bank officer ijat inei jeh u ham, sepai ijat ipan jeh u ham, sepai officer ijat inei uva chu. Nam u i standard u kihe lou hi chu. Doctor ijat inei uva, specialist inei ijat u ham, tia khu na, engineer ijat nei u ham tia khu. Nam le level status kive hi bou chu. 11 and 12 a khu career hung kilhen phat teng le, chulai tah khu i standard hung kihe hi bou chu. Bank officer hijat kanei tauve, sepai officer hijat kanei tauve tia mo kiletsah thei lou i sopite ho. Na professional line a hung kiche hi totna hilou hi chu. Hijeh a hi kiletsah thei hilou chu sopite ho. Hijeh a chu kineosah Pathen bel tilou pai um tapoi. Avel vel a kasei hi sopite ho. Hitabanga Guwahati a kaboi jing a kasot lou ding o sopite ho. Ahithei chan a som langa kahin sei ding. Ana chim hih uvo. Na ngaichim u tam, kangah ding tam? Na hin tung jeng tauvo, kangah ding, kei jong kalel le hi. Jan hi jong kakichol lou hi. Tuni kha jong operation emergency kanei nalai. Kei chu kichol te kahi lou hi na. Chukah lah chun Guwahati ka um sungin vo kaden, WhatsApp kalutna jousea ka video khat aleng lele jengin. athupi sah kei uvin kapai, kihouna ho chu, kihouna ho chu athupi lheh jengin na. Mihem in jong eina so pouvin. Sam kihoi sao jeh a, ese mudipa, eiti loi. Na. Ati, ipi ipi ham asei uvin. Group dang kalut pon, group khat a kalut in ahile. Khat pa in, Doctor pu, sam nahoi sao hi ipi nabol na ham, phachom mong mong ding hinam, anti. Ken jong ahile ipi dang bol ding nahe nam nei seipeh in bol ing kate. Ipi lam method dang nanei uvam, hin sei uvin. Bol jeng ing kate. Mo tou thim a WhatsApp a eu vang chu. Ese muna ding vang ahilou kicheh sel in. Thil khat vang kabol nom in hiche hi. Thil khat chu hitan. Adih poi nati uva le, thil dang khat nanei uvam nei seipeh uvin kati le, thip beh jeng ima seipoi. Idea dang anei deh poi. Hijeh chun, ken kasei in, abul in vang Pathen in lunggil tah a eipeh, bol in ati chu hi in, Pathen lhagao in jong chilai a avel in, atahsa mihem hina lunggel bol dinga got chu kapom peh e, eiti peh e. Pathen min kathangvah e. Chilai in kasei tan, lottery kadoh in taona kamang in, Pathen in never kiti mong mong a chu kadodoh kha lou ahi na. No kiti chu kadodoh kha lou hin, tuni kho in mi 150 kalhing go tauve sam kihoi sao hi, Pathen min kathangvah e. Gel mong mong tau. Thil bai vang hilou hi chu. Movement khat hi chu. Na, koima thi khel khel na di thum lou chu. Athi di cheng nasatah a melse tah a kithat sa hi taba chu. Hiche ho joh chu min avui mang got hita chu o. Audio leak anu kha pen pen a chu jouse jong Pathen in ei fight peh nau hi chu mem. Koi chun audio record meeting a chu thilha dan a chu guhthim a record ding kakibol u ham. Amaho kona hung kipe hi chu mem. Na, inumei teni u lhangphong a, keu changa chesa a chu koi ham eimi na gajao kha uvam lim nan kap doh uvam hilou chu mem. Pathen in mi khut a manchai hung pe kit u, gal isat pe, isat pe jeng u na. Hiche jouse hi vannoi na het a, ahivanga ichunga thuneite, gamneite hin avui mang got u chu. Audio record chu, Chief Minister pa o mong mong kiti chu, kum 5 pat a chunglam se Manipur mi na het jeng hi bou chu mem, bol thu hilou chu. Na, report a jong chu forensic laboratory a first pen pen a chu 93% sem ma ahi kiti a, abol abol uva hi tua hi, sem thu ahi tia seidoh got u ta chu mem. Achuti ahile eiho chun, chuvai hi, WhatsApp a hi, tao ho hi idem dem uva, Pathen a kon ahipoi, lhagao boh u ti hi isei sei uva ahile chun hoilang ichu diu ham na. Eihon bol ding Pathen in eipeh u chu mem, ibol thei u khat ibol diu ahi. Tuni kho in Mordecai holoi, Bible a asangkhol abot tel in, khaodip pon akisil in, vutvai khu, alu akhu in, mingol bangin officer pa chu khosunga vahle le in apeng in, lengpi, lengpa kot bula jong agatou in, hitichun, jum le ja khohsa louvin kho amang e. Akhoh asa e, hijongle nam mi ngailut jeh a abol ahi. Susa kho miten chu, Susa khopi Hebrew mite jong chu, ni thum ana ngol uvin, agancha ho gei gei jong ana ngolsah uvin, Pathen henga kineosah in akiphin uve. Nangin ipi nabol am? Eiho nampi in ipi bol diu ham? Pathen in nachung thu sei ding chu, nagam pumpi vaipopa sanga le thum a hat jo kakoipeh uve tia ahile, ama chun ahin vet tengle, eiho a kona ipi mu thei anei am? Christmas thuguh eiseipeh tauvin, 5th December, vannoi in ahet khah lou beh Pathen eiseipeh tauvin. Video upload in bol uvin, keima tah jong chu Pathen in tohgon hin tin acting themlou sasa in kaga promote in, asunga thusun ho chun khat mi khat pan ipi sut am, Chioloi hi tahsan hih uvin kal ahin, athu Kuki nampi represent abol pouve, a Pathen ho hi Bible toh kitoh lou ahi tia zero an so got hi chu. Hiti bep seuva Pathen in plan and strategies manchah ding eipeh ho hi kisuhmang mang uva ahile na sopite ho, panpi mo hel nam ihi diu chu la. Ipi mong mong ham, ngol jong apha bep seu um chu mem. Pathen in ima jouse va leiset khu vetang Jesu Christa hung masanga pat Old Testament sim mong mong le chun Pathen in ready made a Israel te tun ngai lou pi chu, bol ding apeh jiu chu, homework apeh u chu. Chuchu akihol jiu va, kitah tah bol teng le Pathen in atundoh ji pouve. Eihon thase tuidui tiu, culture inei u hi, dihlou hi. Genthei ngap hi pouve. Eiho chu English pao a fight and flight reaction kiti chu. Mi khat ngei phe beh le, asat pet a lungnat thu a le beh di bou hui bol u hin. Chu hansanna ilah u hi ahipoi. Mi gal attack eithat ding a um ahile, mihem hina chu pan ngai, ijam lou ahile pan ngai hi chu. Eiho jam sanga pan chu ibol thei u khat chu. Ahivanga chuchu hansanna dihtah chu hi dehlou chu. Policy dih pen jong hilou, chi kalval a chu ipi bol be diu ham ti lhohboh manpa chu hi. Tuni khoa hin sopite ho, eimite hi mo hin hin thei hilou hi. Ipi option dang nanei uvam, chi kabol nei seiset uva, dem atia nei dem u hi. Sopite ho, ga gel pha hitiuve. Hiti hin kihouna khat a ana kihou uvin, khankho thugil hethem tah ho kihouna ahi atiuvin, ka officer, ka insung mi officer khat in, hitin ahin thot in. Ipi sei ham tia ahile, amaho in akihou uva group khat ahi. GMFDI a officer phabep chi ho khu hin heikoi jep ing katin. Pu PS maiholna a chi aum uvin. Hinla, Doctor Hegin khu motive la anei pon, ibola khu banga kiphutdet hitam tin question ahi kidong uve ti chu. Hepu, ken kavil kha lou ina, anat jongle kakihet mosah chu. Mi nei ve koi khante kati na pu. Phone a kakimo ho hon lou hi chu. Chilai kimona katao khom chu thupi pen hi chu. Na, chen Pathen chen ti phat le kache di chu kei. Amai pha hol kahilou pi chu. Hiche chun officer pa hin tina kadonbut e tin. Ken kadonbut chu ahile, faith tahsan kiti hi ama ama conviction ahin. Mi tahsan khat chu adih poi tia jong mo oimo thei ahipoi. Doctor Hegin jong lekha them tah, scientific temper nei, medical science a specialist khat ahin. Aman atahsan thei le ipi ham khat amudoh um hinalou ding ham kati pe. Ken lou pe hen. Ei pau ina chu na, vel sim ngai lou pi chu na. Ahita chu kagenthei khop chet chu kei chiva kong hi. Phone call kaha mu hita chu. Chiva kati ni kei ka phone jong kavet ngam ji lou. WhatsApp call lai le call hung jeng. Chilai a tou, chilai a tou. Khomu lou ho geng jong phone ni bol u chu mem. Kei dinga chu hahsa hi chu. Ima expectation kanei lou pi sopite ho chiva kong. Pathen in kalunggil a thu eipeh a. Namdamna di hi jeh a kahung hi a, evangelist teni maipha jong kahol lou, Pu PS maipha jong kahol lou, koima maipha kahol lou chu. Pathen in kalunggil a bol in ti chu kabol hi chu. Achuti ahile, tuni khoa Assam kahoisah uva nam kangailutna kakipeh ahile. Ken jong ipi kabol thei ham ti chu nalunggel a nasei diu dol ahin na. Kei hi angol dan in neisei doh tauvin, psycho hin psychiatric doctor koma pui tauvin ati. Achuti ahile nadamlou phat le kei call tahih uvo. Hung kivetsah tahih uvin, akhoh hih ve, kakichol nom e. Pastor ho cha cha nadamlou nei call jiuvin. Special in kahin ve jiuvin na. Ami chu la ha sei ni second option khat, option upai dang nanei um am, ken vang Assam hoisah u hi. Pathen in eipeh lunggel ahin, nampi a ding, ipumpin khatvei try hitiuve, kabol khe jongle, ibol khe jongle, ken mopo nange, Assam kihoisah u te pasal jousen, Pakai mina kasei hi. Thil khat hung um inte. Na, ijui diu ham, ijui lou diu ham. Number one. Number two na chu, taona. Taona mun kiti hi, option ni. Option khat chu, pasal hon Assam kihoisah u ding ken option khat a kamun. Anina hi tao hi, taona hi nampi. Pumpi a hi tao diu. Tuni khoa kasei hi chu. Tu dinmun in, kasopipa Mike in aseiyin, Kuki ten, ama khu Kuki hilou in na aseiyin, Kuki ten, golpha dang nanei pouve, Pathen bou hitai nati chu. Chunia kona chu kangailutna kibe chu ama khu. Na, ama namudoh chu mem. Na, Mike kiti pa khun na, kathusei angai di chu, kasei jouse, nathusei kangai ji ti chu. Chulai Pathen lhagao vilna hi, Pathen a kon hi ti chu aman tahsan chu, kidang hi chu. Adem lou hi chu. Na, keima sang beh a vang adem poi. Hintin, hijeh chun itao a le kasei chu, chulai hin. Taokhom hi, sumit dinga kiselel thei hi kalungdong hi chu mem. Pathen tailou pai um talou chu, ima hilou hi chu. Kei jong ima kahilou kakihe ding, kei jong ima kahipoi kakiti thei le, nang ma chu ipi a nakigel ham kati nom chu. Kei Kei government service nei vang ka future abing e kati ahile, nangho future chu ipi mong ham? Tuni khoa ga kisei le mihem hina in Pathen loupina ding sing kati na. Ka future kati phat le ka nam future kati na chu ka selfish lou hi chu. Hiche chu hi. Hijeh a chu, chulai mun taona na jui nom hiuva hijongle, na houbung a tauvin, niseh in, Pathen bon uvin kati chu Pakai mina, pai umlou hi chu. Hiche boipi jeng jeng u hi, logic umlou hi bou e, Satan natoh hi kati hi. Mihem alhing a kium poi, kei jong kalhing poi, keini vel na boi diu evangelist ten jong chuti ma hi. Hinla taona vang a poimo e, sumil pou hitiu ve. Athupi pen chu ven, sopite ho. Hitin ana um kit in, hiche kong kah lah chun ATM hoi nasatah in eina min phah kit uvin athupi lheh jing. ATM kiti hi kei het dan a chu automated teller machine tina hin. Sum kilah ana, kilah doh na na. Hinla ATM channel in kamin ana min phah uvin ipi kiti nama chu kahe deh poi. Doctor Hegin in Chinkholam dalhan lang, chule na thilha pu chu hin dalhan. 100% a kan support diu ahi. Pathen ngailutna nanei in, amo a, amun najot khel kha ahi bou. Ei pachat tho chu, kakipah chu. Kei cha khat ei pachat ui o, kakipah tho hi. Hijeh chun, thilha ho namun chu hin dalha, sound ki connect hi le kilom e. Hijeh chun, hin dalha phot phot in nanunga kahung kikhai diu ahi. Amavang thilha pu, motivation nanoiya, nahin sei le, nakinuisat jing bep ding ahi. Hiche hi, keiho ka theologian lah a, akisonpi pen u, akisonpi tiu te. Ken vang kisonpi poi. Ugin lunggil tah a nathah gel ding kahin deisah e, atia hin thot chu. Ken kasei chu, thilha hipoi. Ahi, natiu le gasuthip uvo. Chuteng le, koima jong che tapon te. Ken vang thilha hipoi kati ahi. Nanghon thilha hi natiuvin, ahi ahile gasuthip uvin. Chuteng le, koima che tapon te tin kathot in. Thudih thutah jui mihem, alhom jong ahi ji e. Chea chi khu, inampi uva vele lhomcha khat ahi vanga, thudih thutah chu ajui hian alhom ji mong ahi e kati pe. Aman asei kit in. Ama nanga point, thip hitam kati le message khat ana mum kit in jan hi jingkah chun ipi siam tia hile. Gache da leu chun achamin thip tante ahin ti kit. Hiche chun, ken jong hitin kathot kit in, Jesu mina damna le taona mun, le sum in achoh jou lou, kipana le kinepna mun chu. Iti kidalha a hoilam kijon ding hitam? Houbung inei ho le pastor le theologian hon la, nitin a taokhom la nabol pouvin, hoilai kajot diu ham? Hitichun kakihou lhonin. Seidia chuti hol hol in nga kana deh poi. Hiche chu ahin. Taokhomna khat hin pano nang beh in. Lhakhat tang louvin tin hung tao in chuteng le lung hin kigel nante. Tuni chana taokhomna mun le lhagao nadeh jing vang agum ding ahi tin kaseipeh e. Sopite ho. Hiti chu ahin, chukom kah lah a chun. Hiche kaseipa hi masang chu evangelist tia amin chu kahap ahin amasanga. Tulai mun tina, itaona mun hi adeh, adeh jengin tulai hilou na bul a pat in adeh hin. Ken nadeh sot behseh tai najou tapoi, ngah phat ahitai nachol behseh tai, ahat cheh cheh ngatan katipeh le ngadeh poi. Evangelist chu kakahpeh in theologian katipeh e amin bana. Evangelist chun taona mun chu demlou ding chu na. Iti nama jongle. Evangelist kati khat chun Jesu mina nakitohna mun chu ademlou ding hi. Adem dem jeh chu ken theologian amin masanga chu. Jia kipan hin theologian. Event kati pa chu theologian a kakhel peh tai. Chuteng le kache masangin, May 11 chun Moreh Pastor Forum hon thuso khat ahin bol kit tauvin, houbung jouse Moreh a kakikhom khom uvin, pung 8 AM in, houbung khat a chun akikhom khom in thu kasei giltah in ngaitona kinei in. Houbung hin thalheng ho jouse chun GMFDI kiti hi pom lou ding, akipom lou soh kei jeh chun, Moreh lhang sunga koi tabang, hiche jui jui ho chu. Hiti ding khati ding anoiya, akigol hai tin point asun lha tauve. Chulai a thu kisun chu resolution chu isim ahile, lunggil tah in akigel in, na, Pathen akidong e ti jaolou chu. You hear me? Lunggil tah in akigel e, sopite ho. Na, masanga vang chu thuhil lhem, lhagao lhem tia chu indirect tah a khet akhet uvin. Ahat cheh cheh phat in alouna jeh tapon amin phah khong khong tauve. GMFDI ati tau chu. Na, first time GMFDI direct a min kiphahna press release in lai chu. Ken ima jousen note down kabol e chu. KWS Delhi a pat a record um soh kei 2023 a kona. Kei koma computer a um soh kei chu. First time GMFDI direct a hung kidem chu hiche hin jeh chun. Ken ka reply chu, kakipah e. Masang in chun indirect in neidem uvin neikhet uvin, athoh hah e. Tua GMFDI namin phah uva ahile, ache u khu demna hitapouvin, ahung pa khu nadem u ahitai. Direct challenge ahitai. Na, direct challenge ahitai. Kei dinga chun navahse le simnom um kasai. Hiti chet chet dia bula pat a nasei diu hi. Ibola nagep u ham kati chu. Sopite ho, Matthew bung 27 chang 25 na khu. 27 khu phatea isim ahile, hougut ho le lamkai hon mipi ho chu engset sumin atilse uvin Jesu Christa chu thatei ago uve. Pilat in ahen, ajinun amangset ahung seibe kit ahile, akicha tan, khut akichamin, ken vang hichepa thisan mo kapoh lou ding ahi ati ta chu. Ajeh chu Pilat in, hichepa hi alha tei tia ahile, Jews ho kiphin ding u, law and order chu se ding ta chu. Atouna mun khu, avaihomna chu achan ding ahi chu. Ajeh chu Roman government in nang navaipo them poi ati chu kicha ahi chu. Amol la bong lou, agul la thi thou ti hisap a koma nakhut acham a bol le dih dih lou chu. Chua chun aseiyin kei kakilhou theng e tile, lamkai ho le, lhou lamkai ho le, amipi ho chun, hichepa thisan hi keiho le katu kachateu khanga chuta hen gaosapna ahi atiuva, Jesu Christa chu akhetlih u ta chu. Iheuvin kasei jingin masangin jong chingthei ute, mo euveu poute. Angol a kihipoi, Pathen cha kihin, lhahsamna tampi kinei jongle, amuna kichen a kikhol chilin, doh thei thei jong kidong adongin. Na, ken kadoh hi, UC, UBS kiti ho, seminary professor ho loi, lhagao mi tahtah ho ngen kakidoh chu, indirect a chi. Kei donglou a mo euveu kahilou chu, cross checking kabol chu, kei research talent kanei chu Pathen a kona. Thil jouse kakhol thu ji hi. Pathen a kon hi chu proof kamu chen ahi jeh a chu. Mo demdem hih uvin, nachunga vangsetna umlou maithei hi. Jesu Christa jong chu, leiset a len laise a chu, adem lhung kei uva tulai le WhatsApp tina na. Video a lang lang jing di jo thilbol jouseu na. Eiho jong i popular lheh jeng u hi. Cross a thi chan geiya chu Jesu Christan koima agaosap a accident a thisa umlou pi chu mem. Vangset thu kisei lou pi chu. Cross a khet jou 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 a jing a thai a pat a chu Pilat tah a bah jong atouna mun a lhaso a. Genthei tah in khom ana. Athi dan hi chi ni um hi. Khat hin suicide in athi e tina lai hi. Ajinu tah bah jong chu mangse damsunga nei lhung kei hi. Israel te chu ipi ham 70 AD a chu Jerusalem kichai ta chu. Jam thang uva numei te jong kichepna nei. Thu a kisun lou pi chu, Bible a kisun lou pi chu. Thudih hi chu gamtin a kithe thang u chu mem. Khang khat jong adai lou chu. Hijongle, chulai a, ana hou chapang nga, nga ni le, changlhah pheng nga neipa holoi, koi koi holoi, akhanggui chu, chipia tua hi phatthei boh chang uva scientist hi chu. Koi ham ahipoi ti ngam di. Na, Hitler in athagot lai jong tampi kidang tah a, kihinso chu. Apu pa teu phatthei boh chang gui ho chu tunia Israel a chihna thepna Pathen agon hi. Hijeh chun mo eu pote kana ti inahsah lou hi chu mem, sopite ho. Ibol khel uve, idih pouve. Tuni khon, chu hi, kahin simdoh ding hi, July 28 nia Pathen in, Lhagao in, eihoupi nau hi, akidang e, sopite ho. Chu hi nahet diu ahi, ihet soh kei diu ahi. Chu hi first edition ahitan, akidang in, sopite ho, keiman kahe nai lekhabu hi, inam sung uva dinga lekhabu kijohdoh tam pen le, on demand pen hi dingin kagel e. Copy 4000 lam ahitai. यार, सब लोग स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं, मैं भी ट्राई करना चाहता हूँ। पर कौन सा स्टॉक लूं, कैसे चूज करूं, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। तो ग्रो ट्राई करना, वहां तुझे हर स्टॉक के बारे में सारी जरूरी जानकारी एक ही जगह मिल जाएगी, तो डिसीजन लेना सिंपल हो जाएगा। ग्रो पे तू फ्री में डीमैट अकाउंट खोल, ट्रेंड्स के साथ साथ उस कंपनी को ठीक से समझ, जैसे फाइनेंशियल्स और उससे जुड़ी लेटेस्ट न्यूज। यानी स्टॉक ढूंढना, रिसर्च करना और खरीदना सब एक ही ऐप पर? हाँ, ताकि तू सिर्फ रिसर्च पे नहीं, एक्चुअल इन्वेस्टिंग पे फोकस कर सके। Invest on Groww, India's number one stock broker. Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Te hilou ham? Tunia ka o ja a ka phattheina chang ding te chu keima lungdei banga achon u ngai hilou ham? Sopite ho, i society u ve tong o, bol di tama tam chu mem. Chilai na deh sang uvin. Go to the street. Na insah na inlhang, Pathen thu seipeh uvin. Pastor ho jong na houbung in, a group group in sem uvin, sem phau ite, i se behseh uve. Phatthei boh chang ta hi pouve. Helmet khut ho lou jong khu uvin. SAT ti uvin, helmet khu hi mi 100 lah a mi gup bou in helmet hi khu hi, ken research ka bol chu. Jachat um hi chu mem. Khopi hi ti uvin, i khantou sah ti uvin, ka haosa hi ti uvin. Chengkoi lui, colony lui, tha nai ni mang nalai uve. Nenboh nai ni mang nalai uve, thousi vaisi khopi sunga leng hi. Hichu chu ipi asei nasei u ham? Thingset set a hin diu hi chu mem, Pathen lunglam hilou hi chu. Keiman ka solna hi thildang ahipon, ka kouna jong thildang ahipon, ka lhagao mangthai ding, mangpha ding ho, ka kelngoi ho asang ajan a kitol gam tauve. Hiche ho khu nangho ka ngailut bangin, hiche ho khu ga huhdoh tauvin, hiche ho khun keima ka ngailui, nangho ka ngailut bangin amaho jong ka ngailui. Ka lhacha ho, keima o jalou, achihna song atam uve. Amaho hina asong uve, keima o sangin amaho lunggel aki question jou uve. Achihnau akisong jou uve, lunggil tah in ka gel uvin ka seikhom uvin atiu chu mem. Dih amo? Thu akimo seisei poi sopite ho. Mi kingol talou hi, kilhem theilou hi. Chingdom dom ute. Hitin asei uve. GMFDI muna Bible toh kikal a, gao thu kisei, thuhil lhem, vantil thuphon, leiset pathen ho thuphon kiti ho chungchanga giltah in lunggel ngaidan seikhomna akinei na a. Na, chikah bou chu ka ladoh nom e, jang athupi, adang athupi hi. Lunggel ngaidan seikhomna, na, sopite ho tao tang un Pathen dong tang un. Pathen answer napeh diu chu mem. Kei jong Pathen ka tao hi chu, an ngol a ni sagi ka tao hi chu, gal um a pat a ka laina hi chu mem. Pathen nei dalhau hitam? Ni khat a 140 val i kisukhau chu hepu, May 3 jan a chu. Mi li thiu chu, May 5 jan a sepai tin kit u, mi li thi be kit u. Chi jouse chu ka boipiu chu. Glove um talou pi chu. Pha Lamka sunga glove kichai hi chu hisap tau. Lahna di jong um talou chu mem, ka lung ka tho chu, doctor ka hi jeh a. Ajing chun phone line a kon in ahin kipoh lut be be kit in, Pakai ka ti mong mong ding ham, hoi a na um hitam ka ti chu mem. Hiche chun ni, mai ka hung kiphong in, an ngol a i tao diu he, ni thum sung tin mai ka hung kiphong in. Ken gal a ka jah jah chu ka dilsuh chu ka room a, Pakai, hiche gal hi kei chonset ka lhahsam jeh e, nei ngaidam in. Nei hung vil kit uvin nei panpi un. Chuti lou ahile ven, May 4, 5 chu, ni thum kah Aizawl a 7000 lhung man chu mem, galjam. Nasa behseh a song talak u ahin kham u hi chu koima jam lou thei ti chu. Hiti hi bou chu sopite ho, tua na haimil gam uva na, na nom nom na sei u hi chu. Hijeh chun nangho lunggel ngaidan a thu na sei sei ngam nalai u hi chu na. Adih poi sopite ho, nam ngailu na hiu le chuti thei ponte. Na mi nasa na ngailu le, Pathen a na tao diu, Pathen a na jah diu hi. Na tao lou va lungdil tah in ngaidan a kisei khom e ti ho hi. Chulai a Pathen in asei tan, amaho hina asong uve, keima o sangin amaho lunggel aki question jou uve ti chu. Dihlou ham, Pathen in asei tah chu la. July 28, 2023 thuphon ahi e, sopite ho. Chuna not thah uve. I dam phat u hita chu, hiche not thah jeh uva chu chan i genthei uva chu. Pathen in ijakai abol thei hi chu. Genthei sot ding Pathen in eidei pouve, louchal pou hiti uve, kahin ngaidam uve, eidem ho jong, avai gei poi. Avai gei poi, lunggel hin thah gel uvin. Keima nangho nachihnauvin kave poi, nahinauvin kave poi. Nangho hetna in kisong hih uvin. Houlhachete seina hi ong. Keiman kave poi, ajeh chu kamisem nangho nabon uvin ka angsunga thakhat a kakoi kachate nahi soh kei uve. Koima asang jo, asang chom na um pouve. Ka angsunga aneo pen chu alen pen ahin, alen pen chu aneo pen a kakoi ding ahi. Kasei jingin, neopi toh kei hi Pathen anga koi kalet jo ham ti question kana bol ji hi chu. Pathen anga kibang. Talent bol theina le talent a chom eipeh. Talent a le dungjuia amopohna len. Na, hola cho jong Pathen in talent apeh u hi chu na. Chilai a koukhom a talent apeh a bol ding a ngansi a bol chu, abol lou hi chu. Themkhat bou um den hi chu. Kei jong Pathen in eingansena chu kajo khamkham a kabol jing ahi. Talent chom hin amitmu a vang thakhat ihiu ve sopite ho. Kei kakilesahna ding umpoi. Na, tunin hiche lai muna kalhenna hi, keiman nangho mite kalhacha ho ahinauva kavet lou dan aphotchenna ahi. Ami hinau ve hile tuni khoa houbung lenlen alhen di chu. Na, Pathen seitah chu chilai mun nempen ibola kalhen ham. Mi hina kavet lou, na building uva kavet lou, na bol theina uva kavet lou. Mun nempen kalhen hi ati chu. Keiman songchang jong kamangcha thei e, ajeh chu kathilsem chu keima thu a chon ding ahi e. Sopite ho, tuni nikho in Pathen songchang mang theina pe in. Man thei ding navangpha uve ti chu, gollhang nek Robert tabang chapang pha in anei uva. Kaman thei ding hinkho theng mang khat na nanei u navangpha uve ti chu. Pathen loupi hen. Ama na um hi jongle Pathen in namo ngailut behseh jeh a chu songchang jong aman jeng ding ahi. Songchang mang tale thilha hi ti lou diu ham. Tua bon mi pengthang kha aman jong hi banga isei set u hi. Ipi mihem ihiu ham kahepoi ken vang. Keiman aneo pen, anoinung pen a kikoi ho chunga bou kichoisang jina Pathen u kahi bouve. Satan in asei thei thil ham sopite ho. Ajeh chu tunin na Pathen u hi, na Pathen u hingjing Pathen, David Pathen chu kahi. Satan in sei thei ham? Sei thei poi. July 28 a, holhacha te nahoupi nau hita chu. Nanot thah bou chu. Igenthei chu mem. Tua nadeh deh uva hile ipi sei ham, July 26. July in velni Pathen, October in velni hung vil uvin. October 6 in khatvei hung vil uvin, 26 in khatvei hung vil uvin. 26 a chu Pathen in chilai mun deh ho, ipi kasei ti ham, kisimdoh uvin. Chi tournament hi sumit jou pouvin nati uve. Hijongle asumit dinga kisalel ho chu kagam a welcome kabol lou ding ahi ti. Gimnei chu na, sim tau. Kaseidoh nom lou hi chu, chini mama chu kathaonu ho jong, mihem thaonu ho ipi ati ham. Na, kisei le melse hi, kisimdoh uvin sopite ho. Na fail tauve. Nangho jeh a inam u hi sotpina dingin aume. Kalai ana e sopite ho. Sopite ho. Pastor Elvis Nehlal avelin athusei hi kahin sei ding ahi. Ajeh chu, chilai muna hung uvin, hung patep uvin iti ti pau hi, ana patep sau ahi hi kan mudoh kit chu, chi edition hi kathah asim hi chu. Khat bou um tah jeh a chu na, ka i di chu, chiva content hi adanga tampi kisun talou chu. Thulhangpi tampi um hi chu. May 11 ni a, Pathen Lhagao vil jou a chu, Pathen in Lhagao ahin manchah, ahin sol, ahin kamchom a ahin sol pa chu. Pastor Elvis Nehlal in hitia ana bolchah hi chu. Tuni Pathen vilna program sung sese chun chilai mun kadinna muna mic achoi a asei hi, nahet diu ahi. Oh, video ang kei koma um hi, nathah vet theiu hi. Hijeh chun houlhacha hon hung patep un atiu hi. Ana patep sau ahi ti kaseidoh nomna ahi. Tuni Pathen vilna lhaga program sung sese chun, ami manpa Robert aseina hi. Koma katou in hiti hin oging tah in katao tao jenge. Pakai, hiche hi nanga kona hilou le, pausah sah tahih in, thip jeng hen. Hitia katao chai chet le apao chet chet in thu thah thah ahin sei kit ji. Hitia oging tah a katao ahi jeh chun kakoma tou hon jong ja unte ati e. Kakom lhona um pa khat in, henge kaja e ahin ti. Aman asei bena, Pathen a kon ahi kaphot chet vangin, ngampel in kasei ngam poi. Ajeh chu houlamkai phabep a kon in gihna kamu e. Hiche muna khu nache jom jing le, kahoubung sung ho vana crusade programs kigongsa jouse ka cancel peh diu nahi je. Hiche ineh holna hi khat hi, ahi jeh in chan kha ding kichatna khat kanei e, ati e. Chuin kisih in nei taopeh uvin kagel khel tai, atin akitaopeh e. Namel cheh uva chinia um ho chu. Mi 50 jong kalhin lou piu. Mi 100 vel kahi diu. Tunia mi 1000 lang ilhin u chu. Chilai chu mi lhomcha khat kit chu. Na, nilhah pung 3 langa. Chilai Pathen Lhagao vilna chu, jingkah pung 11 a pat a nilhah lang pung 4 chan gei gei um ji chu. Lhagao manchah chu kitum le lut uva nop a dau uva thu sei jiu uva chu sot choi pu. Lunghang jiu, kitum jiu na. Kap kap jiu chu. Len khat kihi a chilai nangho noiya kahung hi. Thil hithei mong mong ham atia kitom ui chu. Jongle kanop kada na Pathen u. Hingjing hatchungnung Pathen, keiho Pathen jong hi, Pathen dihtah na kihou khah un navangpha uve ti chu, Pathen loupi hen. Hiche a kikong chompa chu tu gei ahi, 2023 topic hi a. Hiche houte, khuche houte ti tau. Ken amin jong kaphah nom talou pi chu mem. Tua isei sei nalai u le, ma tha ding hiu chu. Phat dang khanglai hilou a, thu jahson kisei khanglai, newspaper kisuna jinga, kisima, cartoon kisim ho hitalou a, YouTube a pet pet a online a kive thei thil nasan jong hi, isei koi teitei uva le, ipi mihem ham kati kalungdong hi chu mem. Sopite ho, ma tha pou hite, hitabang, genthei sot tapou te, ti hi kahin temna hiuve. Chuchu hin, chulai tah a chun, amin min kahin phah ding tai, nopmo nasa uvin lang, kaloipa ana hi in, Reverend Hemkhomang, theological scholars lah dinga, athempi na nei u hi, eiho lah dinga. Thu hi, na, ajeh chu, aman akisei hin phone in kahoupin. Ahipoi hung in lang, chulai mun vang kei kache in, Pathen a kon ahi tin kagel in nang hung kaphot chen in. Ajeh chu May 11 ni sun a chu houlhacha ho kikhopna chu Pathen in eisol a, eikisot tho jeng hi chu. Executive Secretary ho jouse na. Churachandpur Christian Good Council a houbung lamkai jouse chu mi 60 lang room khat a tou chu. Phat kathum le minute 15 peh uva. Kadin doh ipi kasei ham kahet lou chu. Khonunga pastor, Hmar pastor Reverend khat pa hin jong. Chunia chu Pathen in nadinpi chu kicheh sel in kahe ti chu. Katep chu mem. Hichea hin thil khat aum tai, Pathen in hung vil tauve, hung uvin nangho kou dia Pathen eisol e kati chu. Hitin a khasu dot to uvin angai uvin, kei vang chu kasei fu e. Adih mong mong tai tia kalung haisel kahung chu kaha se hi jeng in ajing chu. Lekha khat hung kithe ja jeng in chi hi. Demna ngen in Bible toh news ahung tai in, kaloipa Hemkhomang chu nahin sun tai in. Ken kidang kasa behseh in, ka phone ngal in, ipi nabol nam chi hi. Kei kachena mun tah kakhol in Pathen a kon ahi ti kahel e. Hung in, tin hapta khat chung chu kajol in. Jingkah seh in message kei toh chite kati le. Achaina in. Ama hung lunghang tan. Nei jol jol ta hih in. Chi angai jongle kei nachi nang. Tichun kakihou in. Ale ipi ding ahi tia chu dekha chu nasut ham, ati ahile. Hitia hi mi sei ho kangai khom khom a. Hiding ham tia chu kasut e ati hi. Kakihou hou in achaina lang chun, Pathen a kon hiding a kagel a kasut e ati kit in. Thil ni kikal a in kakihou na kah chun. 30 seconds, 30 minutes voice record jong kakoi hi. Chi condition ahi e, sopite ho. Aman asei chu thil khat ahum in na. Kasei nom khat kasei go jeh a kasei e, background. Aman asei chu ipi ham. Pathen a kon ahilou ahile, limsah ngai poi. Chomlou kha ahung bei ding ahi bouve Doctor Pu. Ti chu. 2023 May 25, 21 a kon a kajol a 25 vel a chu tia chun sei. Pathen a kon hilou le, chomlou kah bei ding ahitai. Bei am, sopite ho? Tuni khoa, ni 844 ta chun la Pathen loupi hen. Nom cheh cheh, gil cheh cheh, kicheh cheh cheh, chil cheh cheh, Pathen in. Kalhen chil ding nahi, ati le chil cheh cheh. Na, tua um den ho vang, achil mong mong hitauve. Na, Pathen loupi hen na. Hiche mai mai jeh a jong hi, Pathen a kon hi kicheh ta chu la. Ale Bible toh kitoh poi, kitoh poi itiuvin sopite ho. Bible a Satan in keima hingjing hatchungnung Pathen, Alpha le Omega kahi ati kha am? Khatvei beh ti kha am o, kilep a? Kilep a ti kha am? Bible hi ken cover to cover jong kasim chai hita chu, kasei nom lou chu, min asei a le kisei pha ti jin, hijeh a kasim pha ti ho khu na, kisei nom lou hi chu. Ahivang Satan in na, kei Alpha le Omega kahi ti kha lou chu mem. Pathen bou nati e, tile Bible toh kitoh sel hi chu mem. Pathen loupi hen. Vel 100 val a sim, asei ahi te, kei Alpha le Omega, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi ati hi chu. Sopite ho, hatchungnung Pathen kahi tia claim kha chu kum ni val, nangho Pathen in ahung suhthip jou lou ahile vang chu keiho a pai ahat joi ti nai lah diu chu. Na, hichu mathematics kiti bou chu. Dou teitei na di thum lou pi chu. Sopite ho, Bible toh kitoh sel e sei be ding poi. Elvis Nehlal in, asuthip go in, asuthip jou poi, Pathen a kon in aphochen tai. Pastor ho ijat hung jongle, akan alou di jeh a hung lou jo ahiuve tia lah thei hitai. Pastor Hemkhomang in asei tan, Pathen a kon hilou le, Reverend Pu in. Thip tante tin athip jou poi, Pathen a kon hin tia kicheh sel ahi. Pastor retired Reverend Pa Dimnei in, houbung khat a seiyin, tukum bul lang hin kahe in, kum 3 i vet diu hi aga, kum 3 a in vet kit ta chu. Kum 3 i vet lha ngai uve, tabang hoi kum 3 i vet ding u, aga hung kihe di hi, ti chu. He, tuni khoa hi, lungmong a kipa u hi aga hilou hi sau ham kati hi chu me. I kipa thei a kinep u hi aga hilou ham. Leiset a koi ham a kipa nom lou, hop nei nom lou. Pathen in eipeh u chu la. Sum in achoh jou lou hi chu la. Ga hilou ham. Amahon sei u le, houbung ho na suse uve ati mai thei u hi chu. Hiche sim leu chun na, houbung ho khat hina ding thuguh um hi chu mem. Pathen in vel gup kakou uve, vel thum bou hung uve. Na lamkai ho, lamkai hung tao khom popo hen, kingailutna lhagao kapeh diu, kilungkhatna lhagao kapeh diu ahi, ati chu mem. Hung popo tang vo, hung try tang uvem. Na fail tau chu la, you miss the chance. Tunia hung ho jouse hi, KBC a kona mi ijat nom na khun tung vo. Lungset tah in Pakai min in. Koi lhau vo, EC a kona koi ijat nahung uvam. Koi lhau vo, akim kim ahi, KCC te la. Tam dehset na. Koi lhau vo, adang dang ho jousen. Kim kei jing e, na. Catholic a kona mi ijat um uvam. Ve tong o, Catholic jong um chu la pa tampi ve tau. Hitabanga kipumkhatna hoiya namu uvem na. Pathen loupi hen. Chulai solution. KCLF teni boipi viu chi chu o. 1999 a Moria na ga boipi na sei u chu chulai a lhung hita bou chu. Hoilang na sei sei u ham na. Third of every month chun taona nahin bol uvin, ni vei in kahung jaovin, thum vei chan nana bol uvin, na thidap beh kit tauve na. Lhakhat a khat vei taona jong nagon jou lou piu chu mem. Na. Chuna hi ni 844 kitao ta chu kichim nailou chu la. Sopite ho, ima ban diu gel uvin phatah in na. Kasei hi e, i government un eiho dinga ima gel lou chu. Hinduism promote, gamsung pumpi Hindu sakho hisah ding, one nation, one religion ahin tiu chu. Maban a hi na, gamtum neilou lou ho, neh ding mu jou lou diu chu. Service jong lhom cheh cheh, chuphat teng le, tunia eihon ST quota iti uva, service imu uva, athem dan dan a ikigel u hi na, chi jong ahin suhmang got u hi chu. Ahin suhmang u le ipi bol diu tam. Houbung hon hoiya loan nakilah diu ong, soma khat a nahin u le. Service bol ong lou retire gam intin. Na, gel tau, maths khot un kati chu, maths khot uvin. Maths khot uvin. Nang to. Pastor hi nailou hon jong, tohna ding kimu hih khante tia nakichat u hi chu. Aumna lai hon jong kichan khante katohna mun nakichat u hi chu. Kei chua kahung din jeh a hi, kum khat lhing det lou kasan lou hi chu nahet diu hi chu mem. Posting jong umlou, kei pani sei kibol ta chu, kasei nom lou pi chu 2023 a kona. Hoilai jong ikoi lou, governor nun ahet a pat, ahet a kona, lunghang a, kei min bouseh a dinga order ahin soh a, district a kahung chu hi bou chu. Galmi ten nasatah in akheu hi bou chu na, ken chu chu kasei nom lou pi chu. Chan jong le chan tange katia kati ni chu la chulai hi na, kanampi a dinga. DC office a um kaloi hon, Ugyen cha nadin din khu, na service jong boi ding hi, kichih thei nati. Kahetna sasa kadin ahi, tunia kadin lou le, iti le kadin ding ham, kanampi dinga kachan ngam lou le, ipi a kachan ding ham le. Pathen in eidinpi in tuni chan gei in, kathusei kala sah a jong, sei le seilou ding jong eipen, koima suhboina thei khop in jong Pathen thu eiseisah poi, Pathen min kathangvah e. Mihon ahethem uvin, kanampi ahethem ding ho chacha ahethem thei poi. Kagol kapai hon ahethem thei poi, officer kachan khompi hon ahethem thei poi. Ajeh chu ima chan ngap lou chu. No pain, no gain, no sacrifice, no achievement. Tunia separate administration inei louva, gamtum inei louva ahile, service jong kimu talou diu. Hijeh chun lasa them hon kasei chu, chua la hung sa loi loi uvin, o ngai tah tah nei a, pocket money nasan a chu naboi chu dih thei poi. Gamtum nei leu hen na, ahaosa pen nahi diu chu me, la ngai nom ho hiu chu. Pastor ho jong nalou alhom behseh e, Naga ho society a kachin, pastor ho quarter kavein, pastor khat chu Bolero khat toh umkhom chu, a quarter nop thei dan na. Chu khun navet le lou ham, min state anei u chu la. Chulai tao tang ape thei pa koma na. Ante nalou pung di chu mem, nachan di umlou pi chu. Tuni kha neocha khat nachan le lu chu. Ken bon, tuhin kachan. Chan le chan tange tia kadinna kakipumpeh thei le bol a chu nabol ngam lou ham kati chu. Ajeh chu, itu ichateu khankho ding hahsa hi chu. Government policy kihe hi chu. Eia dinga phalou hi chu. Pathen chance ipeh u hi na. Tua hi, imelmateu Meitei te khu, kasei hi, sky is the limit. Amaho khantouna dinga hi, sky, ham ding umlou pi chu. Manipur gamsung, develop kibolna dinga sum hung khu, 100 lah a 85 khu phai sunga kimangchai bou chu. 15 bou, thinglhang mi kipe bou chu. Kum tampi tia hung suffer u chu. Tua ikhan u hi tunia ikhangtou ikisah uva, aphat selen tiu le, okay. Amaho chu khang cheh cheh diu. Amaho toh ikhantou dan kive u le, eiho hi step 10 na ium le amaho 100 val hitau chu. Kihet dan pau chu. Chikah la ithinglhang mi chanpi hon, iboi kah uva, chance akilah lah uva amaho hi, 40 50 stage tung hitau chu. Cheng khom kithei talou chu. Hijeh a chu gam tum neilou ahile, igam jouseu la, isei ngai pouvin, he Pu PS in la thusoh abol in, chilai jong asei tan, nagam sung sutheng uvin, sutheng taute tiu le. Koi chun nangho khut chu hung tu jou a, ama chun koi chun mol nahung jep jou diu ham, nalunggel a nakihet uva, nam nangailut ahile, naman diu chu la. Pathen in nagam sung sutheng uvin, Pathen in nabohpeh uvin ati jong chu isuhtheng ngam lou uva, phalou chu ibol teitei uva. Muchi phalou itu uva ahile, muchi phalou khun na, har jouse chopchai, akum akum a, igam u hi, man theilou aso chu. Achuti le, lou lhona jong inei lou ding u, service jong ihin nei lou ding u. Achuti ahile ipi diu tam, itu ichaten ipi abol diu ham. Inumei teu iven jou diu hinam. Mi mai ivet ngam diu ham, ichate chun mi maichang tua vet ngam ding hinam. Chi jong gel tang vo sopite ho na. Taona lou imacha dang umlou hi chu. Hiche a chilai taona mun hi sopite ho. I chance neisun ahi e. Meitei te vang khangtou tultul ding u. Tua sanga khan be cheh cheh ding, kham ding um talou ding ahi. Sum jouse aman akilah uva, amaho toh ichen khom lai siuva. Eiho itu ikhan u hi, ikhan na ding uva. Top ahitai, chikal vala khan dia amaho nom lou e, eikhan sah lou diu. Achuti teng le na, gal masanga chu hotel iche uva ahile, Thangboi Mangboi hotel boi a dimset hi chu, kei phai sunga cha kadon ngam ji lou chu kalai na hi chu me. Chikal vala tua hi, imel seh seh diu hi chu. Ha sei dai nge na, chibe geldoh ute. Hijeh chun, chilai hi, nahung nom hih uva jongle, nahoubung a tauvin, angol in tauvin, sopite ho. Nangho chihna in kisong hih uvin. Nachihna uvin decision la hih uvin, hou lhacha ho jong, Pathen in nachihna u namang uve, kadei poi ati hi. Pathen nangho dou jou ding ahipoi. Sopite ho, achaina in, Ecclesiastes bung 3 chang 1. Ecclesiastes bung 3 chang 1. OV version a hi kicheh lou hi, sopite ho. Chi hi CV version itiu ha, khat pa jo a hi kicheh. CL version hilou, OV version jo a chu kicheh hi. Chi kahin sim ding hi. Ihet uva, ipi ham? Ihet uva mo, Ecclesiastes bung 3. Ecclesiastes bung 3 chang 1. Ima jouse dingin phat aum soh kei e na. Thil ijakai din aphat phat aum cheh in, vannoiya thil jousen phat khat cheh anei soh kei e. Chang 4na, kah phat aumin, nui phat jong aume. Lunghem phat aumin, lam phat jong aume. Sopite ho, ikithalop uve. Thalagin lou jeh a, lamgo jong itam uve. Mot hin hina, angeina banga business bol kit ding lunggel jong inei uve. Sum kikhol jong i um uve, achangcha ding kigel in. Sopite ho, tu hi ipi bol phat ham? Muchi thu phat hi, genthei phat ahi e, tao phat ahi e. Psalm number, Pathen in ipi sei ham? Psalm number Chuti teng le sopite ho, Psalm a koi vet ahile, 126 hin kahin, kapuma muchiti hon kipah tah a galo diu ahi. 126, mitlhi puma muchitu ten kipah thanom in aga kilo hen. Kapum a muchitu a vaikon chu lhoga pon kipa la san hung kile hen. Pathen loupi hen. Tunia chilai muna ibol u chu hi sopite ho, lunglhadai poute. Muchitu ihiuve. Itam ilhom u athupi poi, tutah in Pathen in nangho muchitu nahiuve. Pathen phatthei in boh ding ahi. Khosung khat ahin, lou lhou mi kho khat ana umin, thusim khat aumin, chua hin astrologer kiti chu vanlang thil che dan ho le khutlam ve ho, thil hung lhung ho masei khat aumin. Hichepa hin, kum seh le, tukum hi, kho pha ding ahi, kho phalou ding ahi, chi bol uvin, chi bol uvin, tin agahil jiuvin, ajui jiuvin, alolhing jiuve. Kum khat hi, hitin agasei e. Tukum hi, go ju lou ding ahi. Twi hah ding ahi, lou bol bol chu vangse ding. Hijeh chun business ho bol uvin, bol thei thei bol uvin, lou vang bol da uvin ati. Hiche chun ipi ti ham, mi jousen asei ngai tauve. Hinlah mi khat pa hin, Pathen in eingansena chu, lou lhou mi kahin, lou lhou ding chu kei kin ahin, lei kakal ding ahi. Twi peh chu ama kin ahin, apeh le peh lou chu ama thu ahi. Atin lou akikal e. Akal in gun chu tah in abol in abol in le aphat chan Pathen in go ahin jusah tan. Aman muchi kituin, akeh in ga tampi kiloi in gamsung haosapen ahitan. Go hung ju chun, akhomite lou lhou ding akigot a phat ahile, phat jouse akikhel tai. Ima tu man tapouve. Agamsunga haosapen ahi. Sopite ho, tuni khon muchi tu phat hi kasei jinge. Itao hi muchi tu hi Pathen in nataonau namitlhiu kakhol peh e. Nakhangdui a phatthei kaboh ding ahi tiu. Lhadai poute. Tun aga lapan jong na um tauve, hijongle nangho nakhangdui a phatthei kaboh ding, phatthei bohpeh diu ahi sopite ho. Tao jing ute, lhasam poute. Nangho jal a, tahsan ho jal a nam katundoh ding ahi tiu ve, Pathen loupi hen. Iman tam uve. Lungneo poute. Sopite ho, ima jousen phat anei. Hijeh chun, tuni khoa, taona mun deh deh ho jong, kisurrender phat ahitai. Ijou lou ding chu deh deh chu phat pamai vangsetna ahi. Najou tapouve, nasumit jou tapouve. Technique jat jat kheng tahih uvin. Hung taovin, tao ho mite namdan na diuvin. Chance khat la hitiuve. Pasal hon nam na ngailut u le, sam hoi sauvin. Pathen a kona phatthei boh ichan ho claim ibol vah ding uva ahile. Hung tao khom uvin, chance neute promise hiva um e Pathen in. Nei tahsan soh kei uva ahile, nangma katundoh ding ahi e. Namelmateu nasoh uva kakoi ding ahi tin, kiseina mun chilai bou ahi e. Option dang inei pouve, promise dang inei pouve. Mun dang a um le nei seipeh uvin ga try hitiuve. Tuchan in vang aum naipoi. Kihambol angai e sopite ho. Kakipah e, Pathen in phatthei bohpeh u hen, isei peh jouse. Tao utin, ken evangelist nu aum ahile, lungset tah in taochaina aman in neipeh uvin tin. Iboncha ken ding hitiuve Pakai jal a. Evangelist nu, kikhenna ding taona neipeh uvin.